Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Marilah buat langkah yang pertama, sama-sama taucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang mantong neubri keupada geutanyoe nibak uroe nyang mulia nyoe keuseuhatan, sehingga dapat tanyoe peunuhi saboh undangan Allah, yaitu seumbahyang Jumat secara berjamaah. Seulawat diiringi salam sama-sama geutanyoe sanjung sanjikan keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Nyang ulôn tuan muliakan, pada Teungku Imum Syik nyang na di dalam keumeusjidan tanyoe, juga nyang ulôn tuan muliakan pada seluruh penitia-penitia masjid, juga nyang ulôn tuan muliakan pada seluruh jamaah Jumat sekalian. Sebagaimana biasa adat istiadat, sigohlom khatib geutamong dalam dua rukun al-khutubah, geupakée watée meu-20 minét untuk geuulang kaji butir-butir naseuhat. Tameulakée peue nyang ulôn tuan sampaikan, beujeuet keu bahan renungan tanyoe bersama. Hadirin jamaah Jumat sekalian, faktor dalam kehidupan tanyoe nyang tameuagama deungon agama Islam, bahwa tanyoe akan sempurna agama tanyoe dalam pribadi masing-masing apabila talaksanakan persis lagée geuyue meuiman di dalam agama. Karena sempurna agama bak pribadi tanyoe tergantung kualitas praktek iman sehari-hari bak geutanyoe. Apabila iman geutanyoe dalam keadaan leumoh, Islam nyang na bak geutanyoe juga leumoh. Apabila iman hana dalam dada tanyoe, juga agama terabaikan bak pribadi tanyoe. Hadirin jamaah Jumat sekalian, meunyoe meunan berarti tugas dalam kehidupan tanyoe sehari-hari, perbaikilah iman. Apabila iman tatem perbaiki dalam kehidupan tanyoe, insya Allah agama nyang tanyoe anut, insya Allah seulamat óh watée tanyoe sikratul maut. Sama dengan misi geutanyoe, peusempurna iman yoh mantong udeb, supaya mangat seulamat agama óh watée tamati. Nyoe meunan berarti iman, agama seulamat deungon sabab na iman óh watée tamudeb siuroe keu siuroe. Hadirin, tanyoe nyoe iman dalam pribadi tanyoe masing-masing watée takalon dalam uraian kitab-kitab para ulama, cit ata biôk-biôk sapat sagai tameusapat, sehingga geupeurkirakan sempurna iman. Pat biôk-biôk sapat segala jenis kebaikan ataupun ibadat nyang tanyoe keureujakan. Iman biôk-biôk sapat bak gleh teubiôk, bak jujur teubiôk, sehingga tapeusapat biôk-biôk sapat nyan iman, sehingga kuatlah iman. Óh watée kuat iman, lé geutanyoe dalam panggilan-panggilan Allah akan terpanggil lé geutanyoe. Karena Allah sering neupanggil tanyoe dalam ayat, "Ya ayyuhallazina amanu," peue keuh nyan ayat nyan nyang geuyue taubat, peue keuh nyan ayat nyan nyang geupeurintah peukara wajéb huköm daripada Allah. Teutap Allah Taala le neupanggil tanyoe deungon, "Ya ayyuhallazina amanu." Apabila na iman akan terpanggil tanyoe bak panggilan Allah. Apabila iman leumoh, han terpanggil tanyoe bak panggilan Allah. Apabila kehidupan tanyoe han terpanggil lé bak panggilan Allah deungon, "Ya ayyuhallazina amanu," akan terpanggil tanyoe bak panggilan-panggilan syaitan. Watée tanyoe ka terpanggil bak panggilan-panggilan syaitan, perbuatan mungkar nyang tanyoe kerjakan dengan secara terang-terangan, maksiat nyang tanyoe kerjakan sehingga murakab bak tuboh maksiat tanyoe, seolah-olah kon lé maksiat bak tuboh tanyoe. Nyan ban murakab deungon gara-gara hana iman ataupun kureueng iman. Hadirin jamaah Jumat sekalian, meunan berarti tugaih tanyoe peusempurnalah iman, usahakan iman nyang na lam dada tanyoe perkuatkan, mangat mudah tapeubuet ibadat kepada Allah. Misalnya dalam kehidupan tanyoe, bersabar di dalam meuagama dengan agama Islam, juga meupraktek syukur di dalam agama meuagama Islam. Sabar nyang na dalam agama Islam, syukur nyang na dalam agama Islam. Apabila tameurakab nyan bak pribadi tanyoe, nyan keuh nyan geukheun meupraktek iman. Apabila nyan dua boh tausahakan, sabar na bak kehidupan tanyoe, syukur na bak kehidupan tanyoe, geupeurkirakan tanyoe keu ureuëng nyang sempurna iman. Hadirin jamaah Jumat sekalian, dalam riwayat, Allah Taala na pernah geu-uji hamba geuh, lhée droe kaum Bani Israel bak watée nyan deungon keusabaran. Allah Taala geutes hamba geuh bak watée nyan, lhée droe kaum Bani Israel deungon keusabaran. Ureuëng nyang peurtama geutes lé Allah Taala geubi peunyakét, meunyoe bahasa tanyoe peunyakét supak. Ureuëng nyang keudua geubi lé Allah Taala geuneuk kalon na sabar jih, geubi peunyakét buta ataupun han deuh donya meunyoe bahasa laén. Ureuëng nyang keulhée geuneuk kalon sabar lé Allah Taala hana geubi ôk, botak meunyoe bahasa tanyoe. Lhée droe kaum Bani Israel geuneuk kalon lé Allah Taala na saba di ateueh cobaan Allah. Rupanya ureuëng nyang geubi peunyakét supak hantom pernah meungeuluh dalam bak geuhadapi peunyakét supak nyang na bak tuboh geuhnyan. Sabar geuhnyan hantom pernah suudzon keu Allah Taala dalam bak geuhadapi peunyakét nyang peunyakét nyan na geubi sifeuet meunular lé Allah. Dihindarkan manusia apabila ureuëng keunong peunyakét nyan. Meunan cit bak ureuëng buta. Ureuëng buta nyang geubi lé Allah peunyakét buta nyan hantom pernah meungeuluh singoh Allah. Meunan cit keu ureuëng nyang hana ôk, ureuëng botak, sabar cit. Jadi sukses rot sabar ureuëng nyan, seolah-olah geupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Hai malaikat, kalon lhée droe hamba Lôn. Sukses awaknyan rot sabar, hantom pernah ingeuluh ateueh jinéh peunyakét nyang Lôn bi. Hantom pernah dizan keu Lôn nyang kon-kon. Nyan awaknyan sukses rot sabar, treun gata malaikat, peupuléh geulisah nyang na bak awaknyoe, Lôn nak kalon awaknyoe jeuet isyukur di ateueh nikmat Lôn." Treun sidroe malaikat, geuseurupakan droe keu sidroe manusia, seuhingga geujak bak ureuëng nyang peurtama, bak ureuëng keunong peunyakét supak. Geutanyong lé malaikat, "Peue teuma na peureulée gata udeb lam donya nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng nyang keunong peunyakét supak, "Ilôn nyang na peureulée sagai, peunyakét nyang na bak tuboh lôn nyoe adak meujeuet beugadôh. Kon beumakna han ék lôn saba, pingin beugadôh siat. Nyan sagai peureulée nyan." Geurahôb deungon tangan, gadôh lam detik nyan deungon izin Allah peunyakét supak nyang na bak ureuëng nyan. Geutanyong lom bahasa nyang keudua. Untuk tamudeb-udeb, keumodal udeb mangat-mangat taibadat lam donya nyoe, peue teuma na peureulée gata? Adak meujeuet meunyoe istilah bahasa tanyoe. Adak meuna ilong saboh unta mantong. Geucok unta hamil lé malaikat geujok keu ureuëng nyang keunong peunyakét supak. Sehingga malaikat menghilang geujak bak ureuëng nyang keudua, bak ureuëng nyang hana geubi ôk lé Allah, geutawarkan bahasa, "Peue teuma na peureulée gata udeb lam donya nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng nyang hana ôk, "That brat peureulée ôk ilong ho nyang lôn jak ipeutaba meunyoe ôk." Nyan sagai peureulée, nyan geurahôb deungon tangan, timoh ôk lam detik nyan. Geutanyong lom keumodal udeb lam donya nyoe mangat-mangat taibadat keu Allah peue teuma na peureulée. Adak meuna leumo mantong ilong saboh. Geucok leumo lé malaikat, geucok leumo hamil lé malaikat geujok keu ureuëng nyang ka na ôk nyan. Geujak bak ureuëng nyang keulhée, geutawarkan deungon bahasa nyang sama. "Peue teuma na peureulée gata udeb lam donya nyoe?" "Ilong hawa that lôn kalon donya." Geurahôb deungon tangan, deuh donya. Tawarkan lom, "Peue teuma na peureulée gata udeb lam donya nyoe keumodal mangat-mangat taibadat keu Tuhan?" Geujaweueb, "Ilong adak meuna kaméng mantong saboh." Cok kaméng hamil geujok. Lagée nyan peurintah Allah, sukses rot sabar, geuneuk kalon awak nyoe na carông isyukur di ateueh nikmat Allah. Ureuëng nyang geubi unta, seumaken treb seumaken beukeumbang, seumaken banyak unta nyang na bak gobnyan, jeuet lah keu toke. Meunan cit ureuëng nyang geubi leumo, ureuëng nyang geubi kaméng, lhée-lhée nyan meunjadi toke. Sehingga óh watée hareuta ka jai, geuyue treun lom malaikat. Allah seolah-olah geukheun malaikat, "Sitreun siat bak lhée droe hamba lôn. Awak nyoe sukses rot sabar, inoe awak nyoe ka na hareuta, ata lôn peutinggai. Sikalon dalam lhée awak nyoe soe na carông syukur di ateueh nikmat lôn." Treun malaikat geujak bak ureuëng kali peurtama, bak ureuëng nyang peulihara unta ka jeuet keu toke lah. Geujak geuseurupakan droe geuh keu ureuëng tuha, sehingga geumeurumpok lah ngon po unta. Sehingga deungon bahasa lé malaikat, "Langkah lôn tuan keunoe, jiôh lôn jak, tujuan dan maksud untuk lôn mita sumbangan bacut meunyoe istilah bahasa tanyoe, seudeukah bacut. Adak meuna unta-unta leumoh mantong meusaboh cit, unta-unta capiek meusaboh jeuet." Geujaweueb lé toke, "Meunyoe bahagian meuseudeukah, bahagian meulakée, kon droeneuh mantong nyang na meulakée. Gob mantong cukup jai ka lheueh trok, hana meuseudeukah nyang peureulée na peugah. Meunyoe masalah meuseudeukah ka lôn tôb. Meunyoe na péng neubloe, meunyoe hana péng ya woe." Teugambarlah dalam pikeran tanyoe bahwa ureuëng nyang geupeusinggah hareuta jeunèh jih unta, ka mulai duek sifeuet sombong. Sehingga meunyoe istilah bahasa tanyoe geutimplak bahasa nyang keudua lé malaikat. Kiban geutimplak? Geupeuingat lé malaikat, "Sang seuingat lôn gata uroe jih na keunong peunyakét bak tuboh gata, peunyakét supak." Geujaweueb lé toke nyan, "Hana. Keuturonan lôn hana peunyakét nyan. Mungken droeneuh salah ureuëng." Geutimplak bahasa nyang keulhée, meunyoe bahasa kamoe di timu. Geutimplak bahasa nyang keulhée, "Gata hana carông beusyukur di ateueh nikmat Allah geupeusinggah hareuta bak gata. Murka Allah akan teujadi watée gata, gata akan jeuet lagée biasa lom," kheun malaikat. Gadôh malaikat lam detik nyan, gobnyan jeuet lom lagée sot. Kiban lagée sot? Peunyakét nyang awai geupeusinggah lé Allah bak ureuëng nyan meuwoe keumbali dalam detik nyan. Hareuta nyang geupeusinggah lé Allah jeunèh jih unta, sehingga lam detik nyan pun geucok pulang lé Allah. Watée geupeurati ateueh tuboh, peunyakét supak meuwoe keumbali. Watée geukalon bak teumpat peumeuliharaan unta geuh nyan, saboh-saboh rubah unta. Mungkin corona kadang. Kemudian geujak bak ureuëng nyang keudua. Geujak bak ureuëng nyang keudua, meunan cit, langkah lôn tuan keunoe tujuan mita sumbangan beuh bak toke leumo, ureuëng nyang hana ôk. Geujaweueb ju, meunyoe bagian meulakée meuseudeukah hana. Hana meuseudeukah-seudeukah, nyang na sagai saboh, peubloe sagai. Meunyoe na péng neubloe. Dua droe. Timbul bahwa sifeuet sombong. Tapeusingkat ju bahwa geupeugah lé malaikat, "Sang gata uroe jih udeb teumeuôk tan." "Oh kon, mungken droeneuh salah ureuëng, lôn dari manyak ukon na ôk." Sehingga lagée nyan cit geupeuriwang bahasa, gata hana carông beusyukur di ateueh nikmat Allah, harta nyang Allah bi. Murka Allah akan teujadi ateueh gata, gata akan jeuet muwoe lagée sot lom. Lam detik nyan ju, ôk duroh keumbali watée geupeurati bak teumpat peuliharaan leumo gobnyan saboh-saboh sirubah. Geujak bak ureuëng nyang keulhée, bak toke kaméng lah meunyoe bahasa tanyoe. Watée geujak bak toke nyang keulhée, geupeugah, "Langkah lôn tuan keunoe mita seudeukah bacut. Adak kaméng-kaméng ciret hana masalah." Geuiem toke nyang keulhée nyan. Geutawarkan bahasa nyang keudua lom, "Tujuan lôn mita seudeukah bacut." Geupreh keulhée lé toke nyan. "Tujuan lôn langkah keunoe mita sumbangan beuh." Geujaweueb, "Serius neuh neumita seudeukah bak lôn? Memang beutôi neubutuh harta nyang na bak lôn?" "Beutôi," kheun malaikat. "Meunyoe beutôi, berarti ilôn harta Allah peusinggah bak lôn, siteungoh daripada harta lôn jinéh jih kaméng, cok gata keudeh." Pati putra poin singkat daripada uraian tanyoe bahwa ureuëng kadang-kadang dalam keuhidupan carông isabar, hana carông isyukur. Carông beusyukur, hana carông beusabar. Lhée droe kaum Bani Israel nyan, watée rot sabar, sukses man lhée geuh. Watée ka geuliran syukur di ateueh harta nyang Allah bi, sidroe sagai nyang sukses. Meunyoe meunan, berarti tapeurati dalam keuhidupan tanyoe ureuëng meuiman keu Allah. Dit na na meupraktek sabar bak pribadi tanyoe, dan dit na na meupraktek syukur di ateueh nikmat nyang Allah bri keupada tanyoe. Makna sabar, sesuatu hal nyang jeuet keu geulisah tanyoe lam donya nyoe bak tahadapi hal geulisah nyan deungon sabar. Hantom peureunah ngeuluh. Peu kheueh nyan geubi jinéh peunyakét ataupun faktor-faktor nyang laén. Hal nyang jeuet keu geulisah tanyoe geubi lé Allah, cara taseuleusaikan bak pribadi tanyoe deungon sabar. Hantom peureunah ngeuluh. Peue na dit nan ka sabar tanyoe? Meunan cit, beusyukur di ateueh nikmat Allah, mempergunakan hak nyang na bak tuboh tanyoe, ataupun bak harta tanyoe, bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Nyan makna syukur seucara umum tapeugah. Berarti meunyoe sabar mantong kureueng, syukur mantong kureueng bak pribadi tanyoe, usahalah, prakteklah supaya tanyoe mangat kuat iman. Insya Allah, meunyoe nyan dua boh tabeulajar bak pribadi tanyoe maséng-maséng, sabar sukses, syukur sukses lé geutanyoe, insya Allah tanyoe kuat iman. Óh watée kuat iman lé geutanyoe, bak teumpat-teumpat ibadat, nyan cit roh meujak keudroe ju. Hana payah panggilan-panggilan keudeh. Meunyoe istilah jih, ibadat jeuneh jih jak bak beuet, hana payah le-le geupeugét peungumuman lé panitia. Meumada sigoe mantong akan teujak keudroe lé geutanyoe. Kareuna pakon? Salah saboh phui bak takeureujakan ibadat lé geutanyoe, deungon seubab lé geutanyoe sukses rot sabar, sukses rot syukur. Na saboh teuk, Supaya lé geutanyoe phui bak tapeubuet ibadah. Nyan tapeusingkat mantong, mangat phui takeureujakan ibadat lé geutanyoe, mangat meurasa teupanggil lé geutanyoe bak teumpat-teumpat keubaikan, desya nyang awai pinah ilée. Desya nyang awai beulajar lé geutanyoe beumeunyeusal. Apabila tanyoe ka item meunyeusal ateueh desya nyang peureunah takeureujakan, nyan tanyoe ka rôh bak posisi tobah. Watée taingat keu desya nyan, han meuriwang lé bak desya nyan, dan na tanda meunyeusal seudeh teuh. Tapi meunyoe watée taingat tingkat-tingkat kadang iman tanyoe, meurasa bangga teukadang ateueh maksiet, deungon bangga nyan ju geupeurkirakan maksiet. Meunyoe apabila lé geutanyoe meubangga ateueh maksiet nyang peureunah takeureujakan uroe jéh, nyan salah saboh peunyeubab mantong gihon bak tapeubuet ibadat lé geutanyoe. Meunyoe meunan, berarti poin nyang keudua naseuhat, lheueh tabeulajar sabar, lheueh tabeulajar syukur, dan beuna lom beulajar bak keuhidupan tanyoe, beumeunyeusal di ateueh desya nyang peureunah takeureujakan lé geutanyoe. Hadirin jamaah Jumat sekalian, dalam dua boh poin nyan, naseuhat singkat bak uroe nyoe, jeuet keu bahan renungan tanyoe beusama, takoreksi pribadi tanyoe. Dit na na sabar, dit na na syukur, dan dit na ka item meunyeusal di ateueh desya nyang peureunah takeureujakan. Kareuna pakon? Membicarakan masalah desya, tatem taubat, nyan geupeurkirakan ureuëng nyang gét di sisi Allah. Cuman nyoe, walaupun watée singkat, peupanyang cit 5 minét teuh, kareuna pih keunong sithon tiga. 5 minét teuh mantong. Bicara masalah taubat kepada Allah, sebesar apapun desya nyang na bak hamba, Allah Taala geupeuamphon lé Allah. Bukti geupeuamphon, ubena raya desya Fir'aun, Allah Taala peureunah geu-utus rasul Nabi Musa geuyue jak tugur Fir'aun. Padahai desya Fir'aun meungaku droe Tuhan. Geuyue jak lé Allah, tapeusingkat-singkat. Geuyue jak lé Allah, seolah-olah geukheun Musa, jak bak istana Fir'aun, teuingat lé keu teurakhir kali, tawarkan taubat keu jih, lôn peuamphon. Geujak Nabi Musa. Watée meurumpok ngon Fir'aun geupeugah, "He Fir'aun, langkah lôn tuan keunoe geupeurintah lé Allah geuyue jak tobat nyoe peuringatan teurakhir. Apabila gata tatobat lam sithon, geupeuamphon mandum desya nyang peureunah takeureujakan. Desya tazalem ureuëng nyang tazalem lé gata, desya nyang peureunah tameungaku droe Tuhan, geupeuamphon deungon tobat sithon." Hana meupeureumeun pi Fir'aun. Geutawarkan bahasa nyang keudua, "Han ék sithon meunyoe meurasa brat, tobat sibuleuen. Sibuleuen tatobat, seubesar apapun desya nyang ka lheueh peureunah takeureujakan, hai Fir'aun, geupeuamphon lé Allah." Hana ipeureumeun cit. Geutawarkan 3 minggu. 3 minggu tatobat, hai Fir'aun, hai Fir'aun, hai geupeuamphon lé Allah. Hana cit. Apabila han ék 3 minggu mantong meurasa brat, 24 jeuem mantong, siuroe simalam mantong taubat. Han ék cit lam siuroe simalam, sijeuem mantong taubat Fir'aun. Han ék cit sijeuem, saboh kalimah mantong, hai Fir'aun hai, "La ilaha illallah." Nyan mantong keuluwarkan lewat lisan gata, hai Fir'aun, bina desya puluhan tahun nyang peureunah takeureujakan geupeuamphon lé Allah. Nyan Fir'aun, óh watée geutawarkan saboh kalimat karab nyoe. Cuman ijaweueb bak Nabi Musa, "Musa, sang ilôn nyan karab. Karab patéh Tuhan gata geuakai. Cuma ilôn bék ilée lôn tobat, ilôn na ngon lôn." Istilah jih bahasa ngon akrab Fir'aun, Haman. Nyan asisten ngon that dua. Nyoe meunan berarti payah preh iwoe Haman lé lôn tanyong teuh. Deuh Nabi Musa beurangkat geuwoe, iwoe Haman. Peugah teuk, "Hai na trok Musa bunoe." Peue peugah, itanyong lé Haman, "Iyue tobat lôn." Dari sithon keu sibuleuen, dari sibuleuen 3 minggu, dari 3 minggu siuroe simalam, siuroe simalam sijeuem, dalam sijeuem jeuet lom saboh kalimat geupeuamphon desya lôn," peugah Musa. Peue jaweueb lé amah? "Hai Fir'aun bangai hai! Kah ka ipeurtuhankan lé manusia. Eu istana di na ka indah. Eu teuntra di na ka di bawah geugaman kah, hai Fir'aun. Ka tem meutuhan ngon tuhan laén, bangai kah Fir'aun," kheun ngon. Nyoe cit kheun Fir'aun, karena posisi Fir'aun memang si ureuëng gét awai watée talop seujarah. Na leumoh bak posisi jih, cuman peungaroh ngon brat lé Fir'aun. Meunyoe meunan berarti, di nan raya desya Fir'aun, dalam riwayat dan le riwayat-riwayat nyang laén geupeugah, le teguran Allah nyang geuyue tobat, makna jih nyang bahwa seubesar apapun desya nyang pernah tanyoe keureujakan, Allah Taala akan geupeuamphon. Meunyoe meunan berarti, tanyoe mantong na keuseumpatan untuk tatobat daripada desya nyang pernah takeureujakan. Meunyoe meunan useuha mantong bak keuhidupan tanyoe. Apabila gohlom item meunyeusal, meunyoe gohlom item meunyeusal ateueh desya nyang pernah takeureujakan, meunoe mantong posisi tacok seulaku manusia. Nyang ku-keue bék lé keureujakan desya nyan, hai item meunyeusal ka keuhana keudeh. Desya bék lé takeureujakan ku-keue, ibadat peubuet laju-laju, walaupun gohlom item meunyeusal. Apabila desya nyan ka tapiôh, ibadat ka takeureujakan, ubé-ubé ék takeureujakan, nyan dalam ceulah-ceulah ibadat nyang tanyoe keureujakan kareuna desya ka tapiôh, insya Allah geukirém hidayah lé Allah Taala. Geupeurkirakan tanyoe dalam ceulah-ceulah ibadat tanyoe geukirém hidayah lé Allah, roh lah tanyoe keu ureuëng nyang taubat. Óh watée ka roh tanyoe ureuëng taubat, insya Allah maté tanyoe hana meupuwoe desya. Ureuëng maté hana meupuwoe desya, insya Allah dalam syeuruga abadan abadin. Hanya sekian nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Jinoe tatamong dalam dua rukun al-khutbah, teungku simak beugét supaya mangat sah Jumat tanyoe beusama. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.